Tervist! Jätkan videodega lihvimisest ja täna ma näitan seda, kuidas toimib Deros lihvimismasin ja kuidas toimib lihvimisvõrk Abranet Ace või Ace HD ehk siis tugevdatud tallaga keraamiline võrk. Et mul on siin liimkilp Saaremaa tammest, väga kõva puit. Saaremaa tamme peetakse kõvemaks. Puiduks oma kasvutingimuste tõttu, kui mandril mõnedes kohtades näiteks või levinud nagu tammest. Siin on praod sellel kilbil ja oksakohad, mis on puhastatud siuksed augud, täidetud epovaiguga, musta värvi epovaiguga. See on väga kõva materjal peale kivistumist. Ja mul on vaja see siit maha lihvida, see on jäänud siuksed mütsikesed, võib-olla pool milli kuni millimeeter, päris siuksed korralikud. Et selle maha lihvimine võib olla väga aeganõudev ja isegi kulukas, kui valida vale lihvimispaber. Et mul on siin lihvimisvõrk, ma videos siis Derosest rääkisin sellest, ma kordan korra üle, et mul on siin Abranet Ace HD, et tugevdatud põhjaga keraamiline lihvimisvõrk. Miks ma kasutan seda praegu siin? Sellepärast, et ta on kõvema puidu puhul efektiivsem ja kui ma vajutan, siis ta, kuidas öelda, ei paindu ümber selle mütsi näiteks, vaid et ta annab seda survet edasi ja lihvib selle maha oma abrasiiviga, kui ma vajutan käega. Ja selle masina puhul, mida on vaja mainida, see on väga tähtis. Ma vist esimeses videos ei maininud, et tema see konstant elektroonika võimaldab seda, et kui ma vajutan töö käigus, siis see koormus, mida ma avaldan, et veidikene lihvimismasina peale tuleb vajutada nagunii, lihtsalt oma kaaluga tavaliselt tehakse seal säästlikumat lihvi. Aga kui sa tahad teha jäme lihvi, on vaja maha võtta seal astmed või kuivanud liimi koht, siis on vaja veidike vajutada. Ja see on koormus ja kui masinal pole konstant elektroonikat, siis pöörded vähenevad. See on nagu koormad masinat, ta muutub aeglasemaks ja lihvimine ei toimu nii nagu tema enda võimekus seda lubaks. Et see on väga tähtis, siis selle masinal seda probleemi pole. Ja tema vibratsioon käele on põhimõtteliselt olematu. Et siin on lahendatud niimoodi tänu kaasaja tehnoloogiale, et see on summutatud. See on vibratsiooni summutusega masin. Et tänapäeval on see kaasaegsetel masinatel muutunud tavaliseks. Ma isegi varem seda ei teadnud. Ja olen töötanud masinatega, kus juba veidikene töötad ja see käsi suriseb ja ei oskagi arvata, et mis nagu on, kui sa pead iga päev töötama niimoodi. Ja üks väga tähtis asi, mida ma olen endale selgeks teinud, et tolmu eraldus peab olema. Et ma panen siia enne tööd, panen tolmu ime siis külge. See liigub, et kui ma seda manööverdan siin, ei takista tänu sellele, et see on toru liigub, mille külge see käib, on siin see otsik. Ja mul on tolmu ime, mis läheb tööle koos masinaga, et see juhe pannakse sisse siis tolmu imesse, kui ma vajutan siia, siis ta läheb tööle. Ma panen masina sisse ja mul ongi siis 80 karedusega lihvimisvõrk. Ja lihvimisest ka nii palju, et risti kiudu, isegi masinaga, mitte lihtsalt see lihvimisklotsiga, vaid niimoodi. Üldiselt ei tehta sellepärast, et ta jätab risti kriimustused, mida on pärast välja lihvida vaja eraldi ja üsna tüütu. Et on väga tähtis endale teha selgeks, kui on jäme lihv, siis ongi karedus siis seal kas 60, 80, minu jaoks on põhimõtteliselt 80, kõige karedam, siis on 120, 150 või 180 ja 150 või 180 puhul ma muudan ka masinat, kus on see võnkering on väiksem, 2,5. Et see on 5 millimeetrit, et tema lihvimise käik või amplituud on suurem.
aga kui mul on vaja teha lõppviimistlus, siis ma võtan lühemaga ja kui on kiirus veel ja ta pöörleb ümber oma telje, siis see lihvimise kriimustus või see abrasiivi käik on lühem ja hajutatum. Et see on kvaliteetsem pind ja see ongi esmaklassilise viimistluse protseduur, see on väga tähtis. Et ma mainin ka veel seda, võib-olla pärast eraldi, et kui ma need asjad siit kõik maha saan, selle EPO-vaigu ja teen selle kõik puhtaks või siledaks, siis ma kasutan ka niisutamist, et puidust tõsta üles veel karvad, et need maha lihvida, sellepärast, et selle tõstab pärast kasutamise käigus selle laua hooldamisega, see on diivani lauakilp, et selle laua hooldamisega seotud siis selle niisutamine, seal seda pestakse või nühitakse midagi maha ja see võib niiskus imenduda selle puidu sisse ja tõsta karvad üles ja see laud on siis väga inetu, et tal ei ole enam niisugust esmaklassilist viimistluse ilmet. Et ma teen seda mitu korda vajaduse järgi, et kui ta enam ei tõsta seda karva ja siis ma alles hakkan õlitama ja enne seda õlitamist ma teengi siis seal kas 150 karedusega või 180 karedusega ja väiksema unkeringi masinaga ja siis õli imendub ka hästi ja siin on ka just see, kui need karvad nagu lihtsalt silutakse niimoodi, sinna siis see õli ka ei lähe nii hästi sinna sisse, et see on ka väga tähtis ja peenema karedusega seal nagu 240 tavaliselt ei tehta enne õlitamist, sellepärast, et ta võibki tekitada niisugust silumist, mis takistab õli või õlivaha imendumisel. Et see on väga tähtis, et 240 või 300 karedusega paber, sellega lihvitakse kas muid materjale, seal metalli või mingisugused plastikuid, või sellega tehakse vahelihvi, sellest me räägime eraldi. Aga praegu siis lihvimise juurde ja mainin ka veel seda, et kui teil on küsimusi, ma võib-olla korraga ei saa kõigest rääkida, kõik võib-olla ei tulegi niimoodi meelde. Esitage küsimusi, teeme eraldi video, räägime eraldi sellest. Et on väga palju huvitavaid asju seotud lihvimisega ja lihvimistarvikutega. Ma kavatsen neid tutvustada. Mul on õnneks väga hea kontakt Mirka esindajaga, väga kõrge kompetentsiga inimene, kes jagab minuga infot, teadmisi ja ma saan kasutada väga palju erinevaid Mirka tooteid lihvimistarvikutega seoses. Nii et see on väga vinge meie aja iseärasus, kus on tehnoloogiad väga tasemel ja sealt ka tarvikud. Et ma alustan lihvimist. Et mul on see iseärasus, et ma panen selle oma katkise käe nii-öelda selle masina peale ja hakkangi pihta. Lihvimine on protsess, mis asub täielikult väljaspool silmanägemist. See põhineb tunnetusel. Aeg ja harjutamine on kujundanud minus vajalikud vilumused. Loomulikult ka suhtlemine asjatundjatega on avardanud minu ettekujutust sellest, kuidas tuleks teostada lihvimist õigesti. Lihvitavat pinda ma ei näe, ma olen pime. Lihvimise käigus ma libistan käega mööda töödeldavat pinda. Sel moel ma saan teada, mida ma olen teinud ja mida pean veel tegema. Siinkohal ma tahan öelda, et mulle väga meeldib väljend Tisleri silmad on sõrme otsas. See on tõepoolest nii. Ka nägijad, kui lihvivad, katsuvad pinda käega. Käsi võib anda edasi seda, mida silmaga ei pruugi märgata. Ideaalse pinna loomist lihvimisel aitavad luua ka diagonaalsed lihvimisliigutused. Nad aitavad lihvimist hajutada, niimoodi väldite lohkude tekkimist, sest näiteks kui piirduda ainult pikki kiudu otsast otsani limbkilbi lihvimist ja kuskil see lihvimine saab rohkem käikusid, siis võib tekkida lohk, mida on vaja pärast ühtlustada. Et seda vältida tulebki kogu lihvimine hajutada tervel pinnal. Et see on väga tähtis ja diagonaalsed liigutused
aitavad seda teha. Ja ka kui mõni koht, näiteks pahtledatud koht vajab rohkemat lihvimist, siis sinna ei tasu kauaks jääda, mõeldes, et seda on vaja tasapinnaliseks teha. Võid on ka vaja hajutavaid liigutusi teha ka kõrval, sest vastasel juhul te saate selle pahtli maha, aga sinna võib tekkida siuke lohk ja pärast valgus mängib välja sellised lained, et pind ei ole siuke ideaalselt lame või tasapinnaline. Et kui rääkida esmaklassilisest lihvimisest, siis ongi vaja pidada silmas palju asjaolusid ja omada vilumusi, mis lubavadki teha siukest ideaalset tasapinda. Minu eesmärk ongi oma lihvimist viia sellisele tasemele, et ma saaksingi selliseid väga ilusaid pindasid. Musta värvi epovaiguga täidetud praod ja oksakohad pärast lõppviimistlust näevad välja väga ilusad. Must epo toob väga hästi esile puidu loomuliku ilu. Vahepeal ma sain valmis ühe söögilaua ja pange tähele, kui palju annab laua ilmele musta värvi epo täidetud praod, oksakohad. Efektne ja loomulik, eks ole. Minu tehtud tööd saab vaadata Facebooki lehel Mööblivana. Et põhiline jämelihv on mul praegu teostatud, ma jätkan veel veidikene siukest tasandamist, kus ma tunnen mingi siukest liimkilbi väike kerge aste või kuskil midagi veel ja siis lähen üle 120 peale ja pärast edasi. Niisut on ka seda, et see on, nagu te nägite, kui teil on võimalus võrrelda, et kõvema puidu puhul, kui kiiresti see lihvimine toimus ja see võrk, muide, kestab veel korralikult edasi. See on väga tähtis nüanss. Ja tolmu eraldus on väga heal tasemel, et ma olen endale selle asja selgeks teinud, sest seda tolmu sisse hingata, ilma tolmu imetada, see on ütleme niimoodi ebatervislik esiteks ja tekitab prahti. Ja on ebamugav, et tolmu eraldus on väga tähtis. Et järgmistes videodes ma tutvustan teile teisi Mirka lihvimisvahendeid ja lihvimisviisi. On olemas ka veel vahelihvimine, ka lakki või kõrgiläike saavutamine. Ma tunnen selle kõige vastu huvi ja jagan teiega nii infot ja näitan, kuidas see toimib. Et aitäh, et vaatasite järgmiste kordadeni. Head aega.